belai kha khamani bisingti tini oro ma phaikya tamani bagi himalay जों साल गोबां मरमै 2018 to 2020 o bisiwo welfare department ni tei sponsor BA tei DLED ni bagai jono phatar khabor hoka aboni joto nangmani rang paisa tei course fee hostel fee tei thanglai soni aboni rang kha government jono renani kok sponsor phiaba sini bisa ngi thangka sini final exam pai thangmani DLED tei BA phiaba tabubo course fee sini welfare department je kogri mani tei tabubo course fee clearing yako haini bagai sini certificate tei marksheet tabuk jara sing exam pai mani bisisa nguibo sing tabubo mani yako abno tei sing wai kebang no welfare minister ni thani tei director ni thani bo thangai sing kok salaikha sini jing jalrok ma thaknani bagai sini course fee complete khainani phiaba borok songno kogri wai sal kabang ma lairi rohka haini bagai sing belai kha khamani bisingteino tini BEd ni student ngoi teidu post office sini borom ganang deputy chief minister tei hasteni borom ganang chief minister no sing sini letter rina bagi ma phaikya sing abono nayo dakti sini ojung jalawna ma thakna nongthung sini hasteni government haikeba welfare department ni minister singno dakti sini post dinari wo sini jing jalna ma thakna nongthung asakno